Абон ма куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ Ирыстоны дӕр мысынц политикон хӕстыты амӕттӕгты. Дзӕуджыхъӕуы цыртдзӕвӕн Камень слезы цур сарӕзтой номарӕн акци. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, дины кусджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Ивгъуыд ӕнусы дыууынӕй фӕндзайӕм азты Советон Цӕдисы репресситы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой 55 000 адӕймаджы. Уыдонӕй фехстой 1630-ы. Абон дӕр сӕ нӕмттӕ рох не сты. Ассоциаци номарӕн ахсджиаг куыст аразы репресситӕм чи бахауд, уыцы адӕмимӕ. Абоны бонмӕ документтӕм гӕсгӕ адӕмы знаджы ном хӕссынц 3500 адӕймаджы. Фыстыл ӕрцыдысты 1620 адӕймаджы нӕмттӕ, кӕцытӕ ныццагътой. Уыдон уыдысты Ирыстоны хуыздӕр адӕм, алы адӕмыхаттӕй. Ӕмӕ уыдон сӕ цард радтой, ӕмӕ мах хъуамӕ абон уыцы нӕмттӕ рох ма кӕнӕм, цӕмӕй ахӕм фыдбылыз нӕ бӕстӕйыл макуал ӕрцӕуа.